Karaku obadaun rimun bunyo banyak anak kambang Asa subuh mubarak cuma tidiran timbal kumbang Dimanyo kini gali den muda kaca jaya den dinyo Mambana den neda sabale do kapalo Jangka den nai mambana elok akan tua polisi sajo kotera bedo barabu ijonan niko di malanyo kini da tapu alaban tata goli sawa jande di sibiana pulo ta gali de barua jande di dage ijuo dia muncul jaga kasa tapi perhatian aku juo cara banyak nada karena kau bacara dan kau tu ambana ado urang bahkan dak pulang pulo sudah iko ayam dikataran nak pergi tahu kan duanya mato bangonal kini lameran ala lo sudah iko mungkin macam ya si Reza takkan lalu gajebo kesaruang sawanaran tak mungkin lape dingin nambo emas tolong dengarkan apa pula di kameranya ala tadi tak sudah makan nama cari yang bikiannya biar kini bertele-tele yang pokok di sinan saja jawa ala macam gigi api geraman dada Sali ada udana baju merah warna Pertamina makironyo orang layak kapai beruang jadi ayu dimanyo kini gali dan noda kaca jaya dan sayang mambana dan neda dan di kojo tukang gandang cari bini bojo anak tani ayo inya ale tak balaki jadi nai sajo pulang abeku dimanyo kini udah dimanyo kini gali dan udah dan di kutiaju mambana dan udah laga jaya jadinya agurau sama malam kini barena kami basamu tapi kecalon lagi candoi ko barang menyo di manyo kini neda gali dan naira dan bene di gusti aju mambana den naida sabale jo kawalo kopianyo ala tel yang pakialang ko makironyo itu mendengar kami kamu yang na inyo lama abana duduk bajun tai raso di mabadana kini asal tek memakai loya urana lelaki apo kini
kini nana babaco ilang akar di mana ngakar. Jadi ala nyato lika paru ya sudah makan. Apo banana nyato siaran nana sudah makan. Padang sepeda untuk kini naik loto kawan.